sumanga' lako to unnato' tengka nasara' lan te luba'ba kamasussan attu totemo. Sia kurre sumanga' lako indo'ku to balu, sisola mintu' adingku, tu umbenna' kepercayaan la umparampo sangbuku duang buku kada lako kita massola nasang. Tabe' lako majelis gereja, jemaat Rante Lombongan, terlebih khusus lako Bapak Pendeta, sia tabe' lako torroan indo', torroan ambe', tu limbong lan te luba'ba kamasussan attu totemo, la indena te Lombongan la tiumba'na jio mai batu pira-pira ba'bana lembang. Ondongannaraka tabe' lako to ma'parenta, Bapak Kepala Lembang sisola Bapak Kepala Dusun, makairingannaraka? Ke denni tu torroan to ma'parenta tu bu'tunna, lalu lo' mai tingkat kabupaten, kecamatan, kukua lako kita sola nasang, mintu'na to kukurre sumanga', kurande pole paraya lako kita sola nasang. Kukua lako torroan indo', torroan ambe', lo'bang-lo'bangan pa'sidi', ta'tanan pa'baitti', la bendan pa'pasombungan puduk, lan alla'na to ma'rapu, ondongannaraka lako indo'ku to balu sisola adingku massola nasang. Kukua lako kita sola nasang, kurre sumanga' lako Bapak Pendeta, Majelis Gereja, Jemaat Rante Lombongan, tu tang mekata'ka', tang mekabo'yo'. Attunna nademme' rambun-rambun batang dikale inde ambe'ki, ondongannaraka tonna tambai kaboro'mi Puang, la mai alla'na keluarga kombongan Sallo', makairingannaraka lan te attu iate? Kirasakan kami keluarga kumua tang mekata'ka'komi sia tang mekabo'yo'komi. Umpassambayanganni inde ambe'ki, ondongannaraka rampo unto'longi inde te to banua, ondongannaraka lan banua pa'dampian. Mipassambayangan, mipanganduan langngan olona To Tumampata, apa ko belanna mandu nakamali'mo ia Puang to kumombongna naurunganni. Untampe inde indo'ki, untampe inde mintu' adingku massola nasang, ondongannaraka lako mintu' to ma'rapu lan te attu iate. Naurunganni, dosso tu penaangki, tumangi'kan. Anna rampo petamba'na du'sen lako kami keluarga, ondongannaraka lako indo'. Ullelli' sura' madatunna Puang Matua tu nasea tinggi tong pandita lan te attu iate. Sia naambo' batan-batan majelis gereja lako kami massola nasang. Mintu'na to kikua lako kamu sola nasang, kurre sumanga' langngan Puang. Napassakkemorokomi Puang lan lu mintu' passanan tengko, lan ongan banuammi, lan lu mintu' sara' pengkarangan. Anta padamora masakke-sakke nakaduttu' Puang Matua. Sia kurre sumanga' lako Solo Klasis, Solo Keluarga Paduan Suara dan Vokal Grup. Jomai aku kukua, Mapa'di', mapa'di' tongangkan belanna ta'de inde ambe' umpakaboro'kan lan alla'na keluarga. Apa ko sempat pokomi tu keluarga umpudi-pudi Puang Matua lan te kamasussan tu tatingayo massola nasang. Mendadi kebanggaan tersendiri lako aku to kukua, kurre sumanga'. Moi nati'tingki' inde pa'di' jona mammarang mata. Apa misempatkan tu kalemi menghibur diri sendiri, sehingga duka yang sangat mendalam kita alami boleh dipahami bahwa kepergian orang tua yang kita cintai ini adalah yang terbaik bagi Tuhan. Lako kita massola nasang. Ondonganna raka lako to ma'parenta. Kurre sumanga'. Tang mekata'ka' ko bisa tang mekabo'yo'. Miayomikan kami keluarga. Nama'din tipana'ta tu ianna te lan te palumpunan batang rabuk te pirang-pirang allo taolai. Mintu'na to kikua, na Puang mora umpassakke komi lallo mintu' passanan tengko, ma'kairinganna raka lako mintu' tau unnala katanan lan te palumpunan batang rabuk. Kurre sumanga' lako torroan ambe', torroan indo'. Ondonganna raka lako ba'basaroan, tu tang mekata'ka' sia tang mekabo'yo', umposara'i te jomai jona te ra'pak-ra'pakan ongan, jona te mema'lalan ada'na, sia mintu'na pa'inaan maluangan, jomai kamu massola nasang, la to massaroan la kita keluarga, tu pantan bu'tu ussisolangkan lan te kamasussan iate, kikua, kurre sumanga' lako kamu massola nasang. Napassakke marokomi Puang. Na iake ungkolikki lalanta dako', mangandokan langngan Puang kumua nasaladanki lan kalingkan, tarampo mana'pa lako to ongan banuanta, tontong naria passakkena Puang. Den mani kadangku tibaen bengnga' tilengko pammisakan, ba'tu tang umpoinan inanna kukua, pagarri' na tu mintu'na to. Napassakkena mora Puang tontong ussaladanki massola nasang. Ondonganna raka lako te ambe'ki temponna ullolangi te lino pa'kamaseanna Puang Matua. Den dikka' mani kadanna sala' buangan, tengkana sala' pentengka, penggauranna raka lako kita massola nasang, tu tang sipoinan inanna. Jomai kami keluarga kikua, pagarri'i tu mintu'na to. Kutole pagarri'i tu mintu'na to. Da mendadi sakkalangan la siolo lindo Puang Matua belanna la melayomo inde ambe'ki attu totemo. Lako kamu mintu' siulu'ku. Ke malekomi jolo kaletteran utammi. Kilalai, kilalai indo'ta. Tang nabelamo pa'peanni kareba. Napomasannang ke mipa'kada-kadai. Kutolepa kilalai indo'ta. Denno upa' namalako-lako siapa mani natontong untendengki tu mintu' anak ampo massola nasang. Kukua lako te ambe', kengku manuk nala pandek, kengku londong pong tulang didi', angku ma'kukkua rokko, anna bangun dio mai, unnala tampa rapa'na, sola kombong sirurunna. Anna pa'kadaikanni te keluarga ondonganna raka lako indo' kumua, ma'parakomi. E, kami manna raka dikkan. Nalambi' petamba Puang peonglina to tumampa. Mintu'na tu sakiara'. Sorong lulangnganni Puang. Passakkena to tumombongta. Tontong ussisolangki' lan lu mintu' lumingkana katuoanta, umba-umba tami undaka' kaletteran utan. Na Puang mora umpassakkeki' massola nasang. Kurre, kurre sumanga'. Iamoto tu tanan pa'inaanna Indo' To Palu sisola anakna, sia mintu' rapu tallang tu mangka naparampo ba'tu nasoeanan torro tomatuanta nene'na Kiren, na lako nene'na Kiren dikua Puang umpassakkekomi lan mintu' allo katuoan. La rokkoki' to nora sara' sitarru'na, den penyerahan sertifikat dari Badan Pendapatan Daerah yang dalam hal ini akan diwakili oleh Bapak Kepala Lembang Bori Lombongan. Disilakan untuk penyerahan sertifikat tersebut. Kami Lembang Bori Lombongan turut berduka atas berpulangnya orang tua nenek kekasih ke pangkuan Bapa di surga. Demikianlah yang sempat kami sampaikan. Wabillahi taufik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Untuk penyerahan sertifikat yang dilaksanakan oleh Bapenda, yang dalam hal ini diwakili oleh Kepala Lembang Bori Lombongan, diucapkan terima kasih. La rokkoki' to nora sara' sitarru'na, iamotu acara istirahat. Na lan acara iate diben kesempatan torroan indo' sola torroan ambe' lan te tondok, napasakka'i dio tengnga kadolo tu kande lan te attu totemo. Na ianna sakka' dako' to, diben kesediaan Penatua Y.P. Parenden naanta'ki' lan doa makan. Torroan indo', silakan sola patondokan. Palakuanni pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe' Puang Matua lan kadatuan suruga, tang torekan sae mengkaola mati olo mala'bi'mi, belanna inang tontong bang nasa'dingan to balu sisola mintu' anak kampo sia kami massola nasang. Tunnala katanan tu sitetena lakkinni umpalumpunni tu jona batang rabukna inde torro tomatuangki ba'tu nene'ki Kamali, o Puang. Susimito sangapa-apa memo jomai, o Puang, titengka nasangmo tu sara'. Nalambi'mo attunna tu lakkinni umpalumpunni tu jona batang rabukna inde torro tomatuangki, o Puang. Apa susimi to mangka dukamo kami pediai kadammi, o Puang, tu mangka napana'ta Bapak Pendeta, o Puang. Te Bapak Pendeta tu mangka ussauran tu jona kadammi, kamu la mbenni kabattaran lan mintu' passanan tengkona, o Puang, anna den naupa tontong matoto' umpessa'bianni. Lanna tu totemo, o Puang, naparallui batang kaleki tu laki kandena sia anak kiruna. Napasakka keluarga massola nasangi, passakke te kande, mipassakke duka tu kaleki la untarimai, den naupa anna pabu'tuankan kamatotoran ba'ru, o Puang. Iatu lima mangka ungkarangi passakke dukai. Sia iate keluarga, ta' nala mendadi kakurangan, apa sangadinna la tontong la mipapemba'ka tu jona pakalena, o Puang, napakei lan te katuoan tontong mengkaola mati' olo mala'bi'mi. Kikilalai, o Puang, tu to kakurangan jona nakandena sia nagiru'na. Tadoi suka silasanna ullendu'i padangki torro tolino, angki pada-pada mengkaola mati' olo mala'bi'mi. Iamote tu pengkamoyaki massola nasang, o Puang, tarimakan matete lan sanganna Puangki Puang Yesu, Juru Salama'ki. Amin. Salama' kumande sola nasang. Acara seterusna disorong lako pa'tondokan. Kalau itu yang tadi 70. Satu, dua, tiga. Diinformasikan lako kita sola nasang. Wee, umbokoi banuanna. Weh, tiro toyang kapangleon. Amin. Ya, wangi-wangi. Bisa lagi. Dari depan nih, lagi. Yo, dari depan nih, lagi. Lagi, dari depan nih. Lagi. Ya. Hei, hei, marendang saya. Marendang di tomate. Dah, dah. Hei, nanti ujung. Motor kini. Satu, dua, tiga. Anjingnya. depan rokok. Maju ko korro, dia mau pada. Jangan sampai putus atau hilang. Ya. Tanda tangan, anu, Nenek Iyar.